Lá Domhanda an Ghlóir atá ann na neamh, agus tá daltaí Scoil Rónáin a ceiliúr na slite fad a n-úsáideann siad an nguthanna ina saoil. Chumé clús an fé. Úsáideann mhór chun bheith ag canta daoine cáilchuid dhaoine agus ag beanna dhaoine. An nuacht buair míonna le mo glóir maichtse ná taistil go tíre chu difriúla agus teanga nua ólam. Is málam glóir bham go me ná marrá a héanaana agus mohuaid mi héana thuairt. A rud is fór faoi glóir bheith tatú ná chuir síos ar cenchlaí tatú geachta. Macht se bháilm páirtlacha ar an bhar an díosbrocht mar bánam an sim as agus bálam díosbrocht. Mála bheith chéin an táháin. Machchan seo bháilm a bheith mothúgide agus bheith gúsam an glóir agus ag canta le daoine. Is málam glóir bheith mar mocht a glóir níochtú an cásanna ó an chasanna mar bealaíanana. Bhfuil páirtlacha ag mórtas an éireachtas maichte agus ó an chasan. sé téama an lé im líana ná aire a chuairt do dro, agus go bheith tú ábalta i Róisáid chomór agus chohildánach le daltaí Scoil Rónáin. Róisín í chéalachaid Nuacht Cúla4, Leitir Móir. Cúla4 na tarní scoile an Cúla4 na tarní scoile.